Tuzan khalah ramṭhing wilderness season 2 la kan peh lala ding i, ziangahtile ramṭhing sung i, ramṭhing an paltlang lai i Israel pawl an tonmi pawl le Kanaan ram an luh cin an tonmi pawl a bang i, curuangah ramṭhing cu Pathian sunlawinak, lole Pathian in a sunlawinak glory in hmuhternak hmun a si. Moses hnen i a hmuhtermi vek kha Kanaan ram ah um nawn lo, um nawn lo. Kanaan ram ah cun amah Pathian thawn tein an feh tlang zo, ral an do tlang zo. Nan ramṭhing ah cun titan in a ko i, titan in a zirh ṭulmi pawl a zirh. Hi tawk i Egypt ram i an um lai ah khan ral an do dah lo, ral an neih le neih lo khal an thei aw lo i, cule Pathian an neih le neih lo khal an thei lo i, ziangtivek i Pathian biak ding ha a si, Pathian hi ziangvek Pathian saw a si, ziang ha a tuah thei, a hmin te ziangvek saw a si ti zianghman an thei lo. Curuangah ramṭhing ah a fal tein khuadang pawl, ramdang mi pawl, khualtlawng sukso pawl thawn pehtlaih aw thei lo dingin, tibuai aw thei lo dingin, anmah i an ai aw, attention hmuahhmuah Pathian hnenah an futkhawm theinak dingah ramṭhing sungah a pak tein Pathian in a rak kawhnak san a si. Cuvekin kanmah i nunnak khalah cutivek i Pathian in in kawh caan kha a um ṭheu i, tuzan ah cun Pathian in Moses a sunlawinak hmuh thu kha khami si in thazaang kan la ding i, cule ka nunnak i ka tonmi ka ti ka khan ding i, Suahlannak 33:12 sin 23 sungah khan Pathian le Moses an titi, an kawm aw, kan ti, thu an rel tlannak kan hmu. Cumi cu Pathian in Moses hnenah khan Israel pawl cu mi lungruh an si. Curuangah lamzin ah ka that thluh pang ding i, ka vancungmi a hmaiah ka thlah ding i, kei ka lo thlun lo ding a ti. Pathian in nangmah milai a si. Thlun lo hlah lo a ti, na tel lo ahcun kei khal ka duh, ka tel lo, ka feh lo ding, ka ti zo. Ziangha, ka ti khan an el aw ka ti ding maw? An hngih hnai aw ka ti ding ha. Khami thuhla kha si. Khanah khan Moses in, Pathian in Moses in i dilnak that in telpi lo ding a si ahcun, in umpi lo ding a si ahcun, ka feh lo ding. Cule in umpi lo a si ahcun ziangtin saw mi hleice kan sinak mi in an theih ding a ti. Pathian a tel lo a si ahcun annih cu mi menmen an si. Mi hleice a si, hleicetnak zianghman an nei lo ti kha Moses in a fiang. Cule miphun dang lakah, ramdang mi pawl lakah annih pawl kha Pathian i umpitmi, lole Pathian i hrilmi minung an si zia kha langter a ṭul ti kha a thei. Cu lawngah mi an ṭih ding cu, annih cu Pathian i mi, Pathian i kilkhawimi, Pathian an lam ah a ṭang ti pawl kha an ral pawl i an theih kha Moses in a duh. Cumi lo cun annih ṭih tlak an um lo ti kha a thei cu maw? Khanah khan Pathian kha khati khan an hngih hnai aw i a tawp a tawp ah cun Pathian in, "Siseh," a ti maw? "Siseh. In dil vekin ka lo umpi ding," a ti. "In dil vekin ka lo umpi." Ramṭhing in a um lai ah Pathian in na calling a lo theihter ding. Na Kanaan ram ziang ha a si, ziang ti pan ding ha a si ti pawl kha amah a si bik thei ding cun Bawipa in ziang ha in tuahter, ziang zin ha in zawhter a lo sim ta ṭul cu, cucu ramṭhing caan a si mi a sim. A cumi na Kanaan ram pan ding cun lamzin ah phunphun khi ton kha a suk a so kel kawi kha ton ṭul i. Cumi ah Pathian tel lo cun, Pathian i umpitnak tel lo cun na neh theinak ding le na hlawhtlin theinak ding pakhat hmanh a um lo ti kha thei fiang awla. Thil pakhat khat Pathian in a lo fial a si le, tui Moses vekin, Gideon le pawl vekin confirmation lo le promise kha Pathian hnenah dil aw. Teti ka khan tom thlang nan, teti ka khan leh ding i himi thuhla ah. Keimah te hi hna ka ṭuan hmaisa bikmi cu library din kha si. Pathian library din dingin in sim. Cule ka ngam lo. Paisa fangkhat hman ka nei lo. Cun kan miphun casiar paih miphun an si lo. Cule mi bawm, mi sawmdawl, mi phun khal kan si lo. Ka thei. Rinsan ding ka nei lo ding ti ka thei. Cutikah ka ngam lo ih a paih khal ka paih lo. Cule, thil dang in bia nawn lo cu buaithlak bak cu. Kha mi in fial mi ka tuah lala cu thil dang kha in sim nawn si lo ih thla cam dek lo ka le library phuan aw ti ringring kha si. A tawpnak ah cun keimah sawn kha ka nun a rung ro. Pathian in fialmi kan tuah lo tikah hin Pathian in thil dang in sim nawn lo ih a nun kha a rung ro ih thlacam tla nuam. Thlacam lo in um men ken tik zek sehla kha a hmai khimi a presence kha kan feel nawn lo tikah cu kan nun kha a ro a kawlawng cu maw, thlacam khal a nuam nawn lo, Bible siar khal a nuam. Cunah khan, Pathian hnenah a si le Bawipa, a hmaisa bik in so ka thei ti si le ka thlacamnak spirit sung ihsin ka thei. Thla ka cam ih Pathian thawn caan ka hmang ih tihin thla ka cam, ka camnak ah khin spirit sungah khan library phuan ding khin a rung um. Cule a pahnihnak cu tui, Facebook ah, a caan caan in ka post ṭheu ding. Kum tin ka birthday wish ṭheutu Pastor James Clear timi kha Hong Kong ih pastor a si. Tua cu kum 70 a nai thlang lo. Amah khin run bia ih kan bia aw rero ih cule library din aw in ti si cu ka thinheng dan sia tla cu a simi pakhat kha kan fial a si le, ziang so, library din aw la kei, na room san man ka lo tumsak ding ti vek tal a si maw, um sehla maw, bookshelf pakhat tal ka rak tum ve ding ti le um lo, lo, din aw in ti. Paisa um lo in so ka din ding ka ti. Cule, na miphun pawl hnenah lungkhan aw in ti. Ka khan hna cun ka din zik lo, ka ti ve tlat. A hlukhan tluk ih ka hrehmi le har ka timi hi um lo khan dah lo. Cucu, khati khan thlaziat sung si maw khi kha si ih, ka nun kha rung ro deuh deuh, a rung ro deuh deuh ih, cucun, cu ka thlarau sungin Pathian in sim ih tio, thlacamnak sung ihsin. A pahnihnak ah midang hnen si prophecy. Pathian in fial ti kha, hinain ka thei tuk zo, sinain, khi Gideon vekin famte maw, in umpi kem, in telpi kem timi kha ka fiang lai hlan cu ka feh zik lo ka ti, Pathian hnenah confirmation ka dil. Ih cumi cu, a ṭongkam hmangin in sim dingin a si. Bible cang hmangin. Bible ka siar ṭheu nain in bia lo. Cule, a veikhat cu, tu ka nau Sama Mente khan, kan hnih ka khawmnak a rak khawm ve aw lai in ti. Kawhhran din thlam ka rak si, Sia Sang Sang te cun a kan ka thlun. Kan thleng tuan ih, a rualnu Mah Tet timi nu ka veikhat hmuhnak maw? Mah Tet cumi kiangah ka va to ngah. Cule Mah Tet in ka va to ve tein, amah, Mente hnen ihsin, library din na tum deuh ti kha ka thei ih, ka thinlung ih rung um tuk ding mi cu hi zo Bible cang ih ti. Exodus 30 le paziat sawng cumi ah na hmaiah, ziang si, na lamzin lo sialsaktu ding vancungmi ka thlah ding timi cang kha, khami kha in run in piak tihin, himi rori ka thinlung ah a um cu ruangah mah lungnuam co ne, ṭih hlah feh aw. Na hmaiah Pathian in lamzin lo sialsak thluh cia ding. Lungnuam na mualpho zik lo. Amah in ṭuanvo la lo ding ti, a lo la ding in ti. Phur em em in sim. Ka min sen caan ka feh ngam cuang lo. Moses vek deuh aw. Feh ngam cuang lo. Ka ton dingmi ka kha har ding ti kha thei. Moses tla mi hruai dingmi pawl minung an lungruh zia, hruai a har zia thei. Cu maw, kei kha ka ton dingmi a zate ka thei lo, a har lutuk ding ti kha ka thei cia. Cule, Pathian in, "Aw, Bawipa, mah ten te sin confirmation cu ka ngah zo ih, Bible cang maw, asinain, mang ihsin in sim le aw," ka ti. Mang a kim hrih lo. Cu, a zan rori a mang in pe ka mang ahcun, Khami sa tawh sai san tira vek khi si, khami sa tawh sai ah khin, lamzin ka pah, tihin ka rak feh ih, cule khami sa tawh sai sangka ah khan ka rak ding ih, ka umnak ding sai khan vek khi rak si, dawr khan. Ih a sungah cun mipa pakhat hi khauhsuai caw, ṭeh upi khin thei ding ih maw, ṭeh a tuluk khauhsuai caw kha. Khami ziang lo ah khan tihin hna rak ṭuan. A hmaiah ka rak ding ih bia khal in bia lo, zoh khal in zoh lo. Cule a zial pawl le a thil hmuahhmuah hi a zaten phung ṭet. Phung ṭet thluh. Ca, ei, hnaṭuan ding va tam e, hi hmuahhmuah hi phiah fai, hruk fai thluh ṭul ding si hi ka rak ti. Cucu ka umnak ding khan a rak si cu. Cucu a ziang bik ti ka thei lo. Maw, sinain ka fiang tuk lo, mam, ka hmin sin lala. Khati vekin, confirmation panga ka dil ih, Spirit ihsin, prophecy, cule Pathian ih ṭongkam aw, Bible cang, cule zan mang, cule kha yang sta, Aw, pakhat cu, zin, paisa te, ziangti so ka ti ding, ti kha si. Ka feh hlanah paisa in pek lo ahcun ziangtin so ka feh, in fial ngaingai a si ahcun ka lunch rate le hi cabu tampi phurh ding a si cu maw, keimah cabu kupan cabu pawl kha hrawng ka zang ah hrawng ka nei. A tet lai ka khawlmi an si. Cucu phurh ding kha si tikah ziangtluk in ha khi ṭansa kha a tam ding. Cucu Pathian hnenah, ka dil le voikhat cu Pu No Than Kap in run phone. Cule, ziang sta, Falam Youth Conference, FYC kan ti, a voikhatnak khan tuah zik ih curuangah, cumi ṭum ah, Chari Zahau tla ra ding ih, ka run hruai ding a ti. Cule nang khal ra aw in ti. Nunau, neihsun pahnih hi nan rualpi aw ka duh in ti. Cule khan, lunch rate ka nei lo ka ti. Lunch rate ka nei lo ti, ziangmaw so na ṭul ding ti. Cabu tla ka feh si ahcun cabu tla phurh ding ih, ziang lo, a ting in na ṭul ka ti. Cule, ting khat le khuai ka run lo kuat ding in ti si cu, u, mak dan cu, cu, cu. Paisa cun kuat. Cule, khati vek khan a zate in Moses in in umpi lo ahcun ka ṭih a dil ta. Ka ṭih. Ka ṭih thutiam. Bawipa, ka lo telpi ding, ka lo theihpi ding, ka leiman ṭuanvo ka lo la ding timi Gideon hnenih a cengceng maw? Ziang lo vek khan nang khal tuah ve aw. A thin a heng hrimhrim lo. A lo fialmi a si phot ahcun a lo confirm tengteng. Cumi thei fiang ta lo mi kan mei ṭho ruangah si kan beidong ṭheu. Moses khan a duh lo. Zihsit in telpi lo ahcun Bawipa vancungmi lawng thlah cu ka lungkim lo. Mi in, ziang si, Pathian ih fa kan si zia an theih a ṭul. Mi hleice kan si zia an theih a ṭul, an hmuh a ṭul, in umpi lo cu ziang sawn cucu a lang thei ding. Pathian in umpitnak a lang lo ahcun ziang so mi in an ṭih in hmaisawng ding kannih pawl cu khui ah so hlawhtlinnak kan hmuh ding. Curuangah Pathian in, pakhatkhat a lo fial a si tikah confirmation dil tengteng awla pahnihnak hngak aw. Hngak ṭul, hngak thei ṭul, phur tuk ruangah poklok pei ti vek sim kha si lo. Cule, keimah vekin hreh tuk ruang ih delay tla kha ṭha cuang lo ih. Cule, Pathian ih umpitnak maw, phia a ṭul pah hrih chin timi khi kan ziangkim ih ziangkim mi a thupi bik a si. Bible khal ah kan hmu. Daniel hnenah Pathian a um ih, cule Joseph hnenah Pathian a um ih a tuahmi kipah a hlawhtling. David hnenah Pathian a um ih a tuahmi kipah a hlawhtling. Pathian ih umpitnak in hlawhtlingtertu, in ralṭhatertu, minung mah ih khukbil lo ih, nget tak ih in dingter theitu cu Pathian ih thutiam, in umpitnak khami lawng a si. Na hnaṭuanmi le na tuahmi kipah Pathian ih a lo umpi a si cu ziang so na hlawhtlin lonak ding san. Thuṭhimnak ah, si thil pakhat lo fial ding khamah skill na nei hrih lo tla si men thei, a lo kaiter, a lo zirter mai ding. Pathian aw theithiam na si ahcun, himi ka thinlung, himi ka zir ṭul, himi tinran ka kai ṭul lo le, mi pakhat khat na hnenah, nangmah a lo simtu ding, a lo zirhtu ding si maw, a lo, a thlah ding. Pathian na zaten ṭuanvo a la thluh. Thil pakhat khat ṭuanvo in pek tikah kan ṭulmi hmuahhmuah amah in a hlan khan in ṭuanvo a la thluh. Vancungmi pawl hmaiah ka rak thlah ding ti si, Pathian ih fel a si. A zate sinsin ṭhep ṭhep thluh. Kan ton dingmi minung in thluasuahtu ding, in humtu, in dinpitu ding si thawk in maw? Okay. Cucu, Moses kha Pathian in thu a tiam. Ka lo, okay, ka lo fehpi ding, ka lo umpi ding a ti. Cu ṭheh le, a pahnihnak ah Pathian sunlawinak hmuh kan duh ṭheu si lo sawm. Pathian sunlawinak, kan nunnak ah Pathian sunlawinak lang sinsin seh, ti vek kan ti ṭheu. Cule, Pathian sunlawinak hmuh kha, khami kha kan ngai, kan hal ṭheu ih, duh tla, kan duh tla tla, kan cak Bawipa na sunlawinak run langter awla, aw, ka nunnak ah ka tuah, ka ṭuanmi pawl tla kan ti ṭheu ih. Cun, kan tuah, kan ṭuanmi ah khalah Pathian ih sunlawinak hmuh kan duh. Pathian ih thil ti thei zia lang seh kan duh. Khuitawk hmun ah so Moses khan khatin Pathian in, "Okay, ka lo fehpi, ka lo umpi ding," a ti hnuah Moses in, "Na sunlawinak in hmuh aw," a ti. "Show me your glory," hai ka duh tuk. Bawipa na sunlawinak. Pathian in a el lo. Ziangtin so ti, ka hmel in hmu thu cun thih ṭul curuangah lungto parah, maw, lungpi a ti. Lungpi a kakmi sungah va rel aw a ti. Va rel awla, cule ka kut in ka lo khuh ding ih, a ti maw, ka lo khuh ding, ka lo khuh ding ih, ka phiat, maw, ka phiat ding ih, cule ka dunglam na hmu ding a ti. Moses in Pathian sunlawinak a hmuh ngah theinak dingah cun Pathian in khanah um aw tiah Pathian in a umternak hmun, a retnak hmun ah a um ngah ṭul. Culo ahcun thi ding lo le a hmu ngah lo ding pakhatkhat si mai. Pathian ih sunlawinak na nunnak ih lang dingah Pathian in a lo retnak hmun ah a um ṭul. Cumi lo ahcun ziangtukin thlacam khal aw lang ah. Isaac khan thlaici a vorh ih a let 100 mi a thik tlak ding khawpin hlawhtling ih a lian. Maw mi ih iksik ding khawpin Pathian in thluasuah. Ziang ruangah so? Pathian ih hinah um awla ka lo thluasuah ding a ti ih a um ruangah a si. Um lo in Pathian ih umternak hmun ah um lo in hmun dang ah thlaici va vorh sehla a sah ṭi a timi a let 100 thluasuah a ra lo ding. Curuangah kan nunnak ah Bawipa in khuitawk hmun ah ha in ret, khuitawk hmun ah in umpi timi kan theih, te kan theih a ṭul. Kei khal Tahan ah feh aw in ti ka feh. Cumi tuah aw in ti ka tuah. Mizoram ah feh aw in ti ka feh lala. Himi inn, himi veng in um aw in ti. Ka umnak kip ah ka hna ngam. Ka hna ngam, ka sir aw dah lo. Ka rak cang sual maw? Maw? Ka ti ve, um lo, um lo. Curuangah kannih ziangkim ah a thupi mi cu ziangha Pathian in in biak timi theih ngah ringring ding khi si. Hi cun ah khan, pakhatnak cu Pathian in promise ngah tengteng dingin Pathian kan ngiar ve a ṭul ih thil pakhatkhat tuah, a thar, thil thar tuah ding cun maw? Kan ngiar ve a ṭul. Bawipa in bia aw, confirmation ka ngah lai hlan lo in umpi ding, in thluasuah ding. Nangmah in ṭuanvo in lak ding sia, ui mi hna in fial taktak a si timi hi, thu in tiam aw, in pia aw, teti in pia aw, ka ti lo. Cule pahnihnak ah place maw, khuitawk hmun ah ha timi kan theih le ṭul ih khami hmun kha khua, inn, ram a si bangin a si kherkher lo. Na hnaṭuanmi khal a si thei. Okay? Nui lo lo sin na hnaṭuanmi maw, ti vek pawl kha place timi cu ni hiam maw? Khami kha si. Khatawk Pathian ih a lo retnak, khanah khan um aw, a lo tinak hmun a um a si le Pathian ih sunlawinak na hmu ding, a lo hmuhter ding. Hallelujah. Na tuah, na ṭuanmi pawl ah mi mak ti ding khawpin nangmah khal in, "O Bawipa, nangmah ih zar liauliau a si," na ti lo thei lo khawpin Pathian ih khatawk hmun ah a sunlawinak langter ding a si cu. Hallelujah. Amen. Ka rel ṭheu ding hi tawh Aizawl ih a hmaisa bik hi college ih in sawm tla cu, in sawmnak ca ka don ihsin ni ziat sung ka thlacam ih tiang in ka ngu, ka ṭap ti men a daih lo. Ka hrangah thil cang thei lo mi si cu maw? Ka vek ka tong dah lo pi. Hi lamah kei khat ve ti ka pi lo ve. Ka uat a na lutuk ruangah ca ih ka ngan rero. Preitat, ca siartu ih ka pi ka ngah a si ka len. Khati vek ni ah khan kei kha, ka lang ve dah lo tikah ka hrangah hin ka ruat lo hrimhrim. Beisei lo, cu rel lo ka hrangah a si ve lo ding ka ret top mi si. Sinain Pathian in umternak hmun ah ka rak pi, in retnak hmun ah ka um ih a khua le ram zawng khal in, a inn zawng khal in Pathian a sunlawinak in hmuh rori si. Hallelujah. Teti thawi thu rel hi nuam. Cumi hrangah Pathian khal in teti in peknak san a si. Na ruah ban lo mi si ding, khami kha na ruat ban zik lo, ruat rero duh. Oh, ya ti hna Pathian kei hin cawisan ding, hna thlawn suah ding, ti ruat tu na hna si lo, na ruah ban cin a si dah lo ding. Ruah ban lo cin ring ring. Ai, voikhat man vek ka ruat dah lo, na timi lawnglawng si Pathian a lo tumtah sak mi. Hey, cule, a lehlam ah khami hmun, Pathian a retnak hmun lung kha, khi tawh Korin kuatkhat bung 10 cang 4nak ah khan lungpi cu Jesuh a si timi kha a run confirm i maw? Curuangah Bawipa Jesuh Khrih hi ziangtik lai caan khalah kan beunak, kan relhnak, ziang si, my hiding place an ti ṭheu khi. Ka relhnak hmun ral pawl ih in ṭhuat thei nawn lo, in khoih ban lonak, aw, thlipi ruahpi pawl khal ih i ran, i ra ziang lo, rak khoih ban lonak kha ti khawp ih a lungṭhummi hmun kha Bawipa Jesuh Khrih a si. Curuangah Jesuh thawi pehtlaih awk lo ahcun lungpi ih lengah kan um tinak si cu. Fiang. Ziang rah le ziang nunnak hman kan nun ah um thei nawn lo. Amah kungpi, sabi kungpi kha kan pehtlaih ringring a si lawngah kan cerh ding ih, kan rah ding ih, kan par ding ih. Tui, cumi pehtlaih timi cu Pathian, Bawipa Jesuh in amai thupek thluntu, thungaitu kha amai dungthluntu diktak an si ti. Nitin na khawm, nitin ka ti, zarhtin na khawm ih, nitin Bible cu na siar thar, ziangah a lo fial ti kha na thei cuang lo ih, na theih khal le na tuah cuang lo si bang sehla. Amah thawn pehtlaihnak nan nei maw? Nei lo, nei lo, nei lo. A thu sung ih umtu pawl lawng kha si, lungkek sung ih um pawl cu. A thu sung ih umtu pawl lawng. Curuangah Pathian thu awi hi a hlawk. Kan fiang ti. Cun ah khan, a thu sung ih kan um tikah John 14 cang 9nak ah Philip khan Pathian hmel kha hmuh a duh thu kha a rel ih Jesuh in, "Keimah i hmutu cu ka Pa a hmu zo," a ti. Hallelujah. Bawipa Jesuh cu Pa ih aiawhtu a si. Thumnak ah, himi thu tuzan ih ka rel dingmi hi, hiti ka prepare lai ah, nasa takin Pathian in nan pawl ih nuam ka ti. Pathumnak ah presence maw, Pathian ih umpi cencilhnak. Cumi cu Pathian ih manifested presence ti si. Cumi cu Pathian ih umpinak na hnen ih rung langmi kha si. Khativek a tongtu pawl Bible ah an um, ṭhimnak ah, Jacob. Peniel ah, khuavang hlan ah an buan a ciamco si kha. Buan a ciamco ih, thah duh lo ih, thluasuah ngenge Israel ah rung cang ih. Cule, khel kha, na thei ko ti, khel kha pelh, bai, dam sung bai. Cu hlan vek si nawn lo si cu. A hmin khal a dang ih taksa. Paul a si le Tarsus a feh lai ah khan encounter a nei ve. Jesuh in tleunak thawn sun ih tlu ih. Khami hnu reng reng ah khan tuihlan ih Saul kha si dah nawn. Hmin khal a thar ih, na ṭuan le a hua a zaten linglet ver ver ah a rung cang. Tui khativek, Pathian ih glory, Pathian ih sunlawinak, Pathian ih a nungmi a si zia, a tak ih tep dah zotu, Pathian ih a tepter maw, mai thu va tep theih le si lo, dil ih piang ngahmi kha si hlah. Pathian ih a tepter zomi piang, a cang lo, hallelujah. An nunnak zate an danglam ṭheh, an dam sung hmanh an danglam ṭheh. Mithar a hlan in nun thawn zianghman sai nawn lomi mithar ah an rung cang ṭheh. A hlan vek hi zohman um nawn lo. Keimah khal si. Keimah thuhla khal kha, ka nungah phuai pawl hnenah tati ka khan ih, tu cu khami ret ding a si tikah khan ka rung tati ka khan sal ding ih. Ramṭhing ih ka um lai ah maw, ramṭhing ih ka um lai Pathian ka hawl tuk lo ih, Khati ka um lai ah khan biakinn ah caan ka hmang ṭheu. Kan inn kiang thaw, kan thaw nai biknak biakinn ah Sia Paul te biakinn a si i khan ah sun lunch khi kan khawh le ve tein rak tlai lam nazi 2 karlak kan man, nazi 1 le khuai hrawng ka man caan hi. Cu lawng khi caan khi, caan awl ka nei khan ah ka va tlan ṭheu fianrial a ngah tikah khan. Cucu, sun khat cu ziangah lehlam Pathian thu hi awi ka ti aw ve lutuk. Ziang si, ka ziang maw in Pathian thu ka awi in ka thei aw. Cutikah khan thla ka cam, ka cam i Pathian hi ka parah hin a lungkim tuk ding khin ka feel. Ka thlacam phah khin maw? A ziang hna ropi ka va tuahmi um hlah kho maw, cumi lai ah, ka coka i hnaṭuanmi te a fel thei bik dingin ka tuah i nau le par ka tangdor i ti vek khan, kha ti vek khan, Pathian in fialmi ka tuah khin ka feel lai fang kha si. Cutikah ka ral a ṭha Pathian hmai ah ka thlacam kha a nuam tuk. I thla ka cam, ka cam, ka cam, ka cam i Pathian thawn kan pawl aw i a malh ve nazi 1 khi si ṭheu. Cu, hla tla ka sak ding i praise and worship pawl kha maw, cule kan, O Thara Phia, Chano i Khong A Bla ti vek pawl kha hla pawl kha si. Cule, Create in me clean heart, O Lord. Ka lung a leng thluh cang pawh ka sak, ka sak, ka sak ding i cule Myanmar daw kha rak thleng ding i. Cule, ziangtin si maw, ka parah Pathian hi a lung a awi a si. Pathian hi in duhdawt tuk a si timi khi, Pathian hi hiti thla ka cam i, ka thil ka um dan vel khi in zoh tikah hi a lung hi a mui tuk in, duhdawt takin in zoh timi khi ka feel tuk. Ka khuk ka bel ti thla ka cam kha si kho in maw? Khan ah khan ka sungah hin lungawinak in a khat i ka lung a hno. Cucu khami ah khan kei cu ka ṭhang kha ka hmang zo i ṭong hrih lo, Pathian in pe zo ka si. Ṭong hrih lo, ka ṭong, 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 ṭong i a sung i si in mawngtu um power. Ka sunglam i si kian ti hin nor tu ka kai ti, nor tu ka be rang, rang le ring cak, tha cak tak tu kan ka ṭong hrih lo, ka ṭong. Ia ka ṭhim ti le Puk i boruak sah le rit lutuk kha, a kiang thluh i cule Pathian i, glory a huham kha a rung ṭum, a rung ṭum. Cumi kha ka feel. I ka thinlung khin, oh, okay, Kawl cun mengmaw tuiui tuar e, kan ti pawl khi kan ṭong ziang ha. Mak ti si, ziang lo khin ka mit khal ka meng ngam lo i ti khin ka thei, a rung ṭum mi khi ka thei i cule, cumi khin in run, in neih deuh deuh, in neih deuh deuh i, khan nai mu ka, khimi kha maw, khi ti cak tak khin thing ka ding thei nawn lo. Asinain ka sunglam in le khami kha glory kha ka sunglam in le a tong cak tuk. A lo miu ti khin a um hi ka tisa in le ṭih. Sunglam in le a ngai a ka ti vek pungsang khi si. Ziangtin ha ka um khal ka thei lo. Cule, khami a glory kha a rung nei, a rung nei i kei ka hnen a rak thlen i thawk ah khin, na duhduh in dil aw, ka fanu nun, my beloved daughter maw, Daniel hnenah mi duh um zet Daniel a ti ve kin, mi duh um zet ka fanu, na duhduh in dil aw ti khi, khimi khi, aw, ka thei ti seh le ve khi milai aw le si lo. Cule ka kai zet ka ruat man lo, ka kai in thil pathum ka dil, maw, ka dil. Cumi ka ṭong suahmi khi, tui tin ka ṭong i tin a darh si kho ti, ka aw kha. Asinain cumi sung ni ta cu ka ṭong i maw, ka ṭongmi maw, maw kha ti hin, darh lo khin, hi khi ṭong vek sa bang seh la, ka lungpuan kha a hip thluh, ka ṭongmi pohpoh khi tin a hip so thluh, a hip thluh, so yu tuar. A mak vek man ka tong nawn lo. I cule, ka ṭong thluh ah khan, khami glory, hi ti in thuammi kha, huk ti vek hin a kiang. A kiang i, Cucun ka ṭhu tuk ti ti tin, ka thangnu a cem ṭheh. Ka mitthli thawn, lungawi thawn, ṭih thawn, tiang tin si maw, ka thangnu a cem ṭheh. Ṭong ding khal um nawn lo, to thei le ding thei khal ka si lo. Ka bok rori Daniel vekin. Ka tiang ni si, tuini tiangah khami ciah ka ton le hi ka cak tuk ṭheu nain ka tong nawn lo. Khami glory ka ton hnu khin ziangtik hmanah ka nun hi a kel a si nawn lo. Pathian a nung timi hi keimah hin a um tuk. Curuangah Pathian in thu in kammi a um ti khal ka thei maw, cu thil pathum cu thu in kam. Promise. Moses hnenah, okay, in dil vekin ka lo umpi ding a ti vekin promise ka ngah. Cun a presence, a glory, a sunlawinak pawl khal ka tong khami sun ah. Cutikah ṭihmi zianghman ka nei nawn lo, thungai in fial a si cun ṭihmi rengreng ka nei lo. Hallelujah. Bang awk lo zia mei cu keimah khal mi thar vek ah ka ra tlung. Ka nu hin in rak thei thiam. In rak thei thiam mi, tuisun zaw thlacam cu thlarau in va lo pawl nasa pel ve in rak ti. Cule ka si ve. An lung a awi a si nain an thei ve lo ti le ka thei zik rel pei tam pei lo. Rel le nam leu. Curuangah, Pathian thawi tonawknak encounter pakhat khat nan neih tikah nan nunnak zaten a danglam ṭheh. Chatchin a danglam zik lo, kei kha ka hmuan thlo khel in ka hmuan ka thlo ko. Ka rawl suan khel in kum zia sim rawl ka suang ko. Asinain hi thlarau khawvel ah ka identity pawl, ka destiny pawl a zaten danglam ṭheh zo. Danglam ṭheh. Zo, zo manin khami kha in siatsuah phah sak. Thei nawn, pum khal in thei nawn. Dah nawn lo ding. Duri ba phio phio. Pathian in ka hrang i tumtah mi cu kim ding dan. Pathian in pek tum mi le thu in tiam mi cu ka nunnak a kim dan. Okay. Cu ṭheh le, khami Moses i tonmi ve, Pathian i glory, Pathian i a glory mi a hmuhter, mi a feelter tikah ziang a rung thleng ti le, khami lai ah khan hip sal lo li lo seh, glory kha yoh teng sal lo li lo bang seh la, kei cu ka tiral thluh ding vek rori khin ka thei aw. Maw, ka tiral ka zup ral ṭheh ding, keimah khin ka ṭang thei lo ding, ding thei hrimhrim in ka um nawn lo, ziang thazaang hman ka nei lo, khuaruahnak khal ka nei thei nawn lo. Cuti vek kha si. Curuangah Pathian hmaiah tangdor, tangdor timi hi mah le lamah ngainep em em i, kei cu ka san ṭha lo, keimah te midang an ropi, keimah ke midang an thiam ti lam kha si lo hi. Tangdornak dik tak cu Pathian ti hmaiah puarthau hngal thei kan si lo zia le, maw, mah Pathian tel lo i zianghman kan si lo zia kan theih fiangnak kha si. Amen. Cumi kan theih fiang hnu hnu cun puarthau le hngal hngawng tak i um cu a har tuk zo. Thungai i Pathian hmaiah hin a ziang ti tham hman hi kan rak si lo. Ka rak si lo ti hi khami ni ah khan ka fiang rori. Aw, second pang i zupral thei men mi le thituk ti hngal chitchin rori khal i, kha ti men kha ka si. Curuangah Bible in kan nunnak cu pangpar vek, cumi vek, khami vek a timi hmuahhmuah khi a hian ta bawl paoh hna ni. Si thei nawn lo ding bang i, ṭong puarthau ciamco ti vek maw? Aw. Khati vek kha keimah ka ngam nawn lo. Khami hnu in maw lo? Ka ngam lo i, khami ka sinak, Pathian hmai i ka dinhmun, Pathian hmai i ka sinak kha ka theih tuk zo tik, ka feel maw, ka feel khal si lo. Na ka ton zo tikah khan tangdornak dik tak kha, sinhman tawn hneih chiah chin timi kha ka nun ah a ra thleng. Pathian i ropinnak le a sunlawinak le a huham a tak i tong ngaingai zotu pawl an puarthau thei lo. Puarthau thei lo. Ka ti, keimah ka timi a um thei nawn lo reng reng. Bawipa na tel lo cun, Bawipa na tel lo cun, thlacam ta lo cun, ka prepare awk ta lo ahcun, Pathian i hnen i si i confirmation ka ngah ta lo cun, kei cu ka ngam lo. Pathian aw ka theih ta lo ahcun, kei cu ka ngam lo. Ti kha si ringring tlang. Si ringring tlang. Cule Pathian i ropit zia hmuh le cah lo zia na hmuh deuh deuh ding. Na cah lo zia na hmuh awk tam paoh le Pathian i ropitnak na rinsan deuh deuh ding i na nunnak ah sunlawinak a lang deuh deuh ding kha si. I khati vek i tangdornak dik tak mah Pathian i ziang vek tluk i ropi le huham cakmi ha si. Cun Pathian i hmaiah kei hi ziang men ha ka si. A tel lo cun zianghman keimah ah ummi um lo. Amah in umpi a si ahcun mi hmuahhmuah lak i mi danglam le hleice ah in tuah thei a si timi theihfingnak kha, khami diktak kha rung um tikah tangdornak diktak kha a ra suak i khami kan thei cin lawng Pathian in mi a cawisang thawk thei. Amen. Curuangah famte ti khi tawh James bung 4 cang 10 ah khan, Bawipa hmaiah tangdor awla lo cawisang ding a timi kha. Tangdor ta lo cun Pathian in mi a cawisang thei lo. Cucu Pathian in cawisang lo seh ti mah le mah tangdor awk tur a ngah lo. Tangdor lo theih lo dingin Pathian in a lo hruai ta ṭul, a lo hruai ta ṭul. A sunlawinak ti ai hin, a sunlawi zia, a huham cak zia a lo hmu ding. Cumi rualrual in na cak lo zia, no, na fatet zia, amah tel lo in zianghman na si lo zia. Amah zar liau liau i tuini tiang hmun thleng na si zia. Cun zianghman lo si khal awla amah a tel phot a si ahcun ziang khal na si thei timi pawl a lo sim ta ding, a lo zirh ta ding, khuitawk hmun ah ramṭhing ah, ramṭhing ah. Kanaan ram ah a si lo, ramṭhing ah. Khami tongta pawl lawng Kanaan ram an thleng thei ka ti cu. Culo ahcun puarthau lun lo pang, hngalpi pang, keimah i tuah thluh, keimah i hlawhtlinnak ti sunlawinak hmuahhmuah mah i co thluh, mah le mah pek awk pang olh ngaingai. Kan fiang ding ka zum maw? Kan fiang ding. Isaiah khan ti, Isaiah bung 6 cang 5 ah khan Isaiah in Pathian sunlawi zia hmu, Pathian i office room kan ti kha hmu i vision a hmuh tikah ziang so ti. A ropi tuk lawmmam i, huham a pin tuk lawmmam i, kei cu ka cem riai si ti. Cem riai i ti. Cule ziang so timi kan siar ding aw, kan cang te kha ka duh. Isaiah bung 6 ah. Isaiah hi tin a ti, ka hmaikhua a pit a si, ziangahtile ka cem thla a si, ziang ruangah tile kei cu hmur thiang lo ka si i, hmur thiang lo mi pawl lakah ka ceng. Ziangahtile ka mit in siangpahrang ka hmu zo, ralkap pawl i Jehovah cu a sualnak a hmu aw si cu. Pathian tongtu pawl cun sualnak an hmu zel, hmu zel, sualnak. Ziahzo a hmu lai, Peter tla kha, Peter kha, Bawipa Jesuh thawn ton awk i, khami thil mak a tuahmi a hmu i, sim duhmi cu, Jesuh i thil ti thei zia, miracle maker a si zia maw? A hmuh nga tampi a pek ṭum ah a hmuh tikah khan, ziang ti so ti, a bok i, Jesuh hmaiah a bok i, i fehsan aw Bawipa, misual ka si ti. Khui lam i, hiti zat cu kan i len phahnak a si si, van tlon ṭha thleng ti lawm a si lo. Tling lo, tlak lo, mi porhlawh, misual, a kiang nai um tlak hman ka si lo ti lam te kha si ra lu. I fehsan aw Bawipa, kei cu misual ka si. Pathian a tong taktak tu pawl an sual zia thei. An borhhlawh, kan borhhlawh zia, kan ṭongkam hman a maw, i sin thokin kan cennak, minung kan cennak, minung kan kiangkap minung pawl hiang vek i sual le borhhlawh an si ti pawl in hmuhter. Curuangah, ramṭhing ah Pathian in lo hruai ṭul sak kha, cumi kha si. Pakhat cule, khai thil kan tonmi pawl khan in tontermi kha, in tontermi pawl in ka ti ke, ziangha in thiamter ti le, in tuahter ti cu worship, thiam biak dan in thiamter. Pathian biaknak diktak sim hman to ku kuai chin timi cu thinlung sung muril si rami si cu maw? Biakinn ah kan khawm maw i kan himnak lung Jesuh a si. Mah kha si lo. A hluan rak khan i paisa nawi bik hawl i ṭheh mawi lo dawn ah ti bik si lo. Pastor, sermon lai ah phone rak tham rero, ka rualpi. Ka worship si lo. Tuihlan ah khawm na taima, Pathian na ṭih, na nu le na pa in, hmaisa bik lamah na to ding, suak lo ding, na ṭong lo ding, khua na tang lo ding, na lo ti ih, naupang fel tak khat khan ka rung pitling ih, biakinn sungah mawi takin na to ih, na ṭong lo ih, na hoi lo ih, thu ṭha tein na ngai ih, khawm tla na tlai dah lo ih, na pelh dah lo ih, khami kha worship hmang na rak ti ṭheu, si lo saw. Asinain worship dik tak cu sungmuril ihsi biak a si. Moses kha khatikhan Pathian thawn an ṭhil aw ih, Pathian in kha Israel pawl kha ka lo fehpi lo ding, an lung a ruh lamzin ah ka that thluh pang ding, ka vancungmi hmaiah ka fehter, keimah lo hruai seh a ti. A duh lo ih na tel lo ahcun ka feh lo ding a ti. Cule asile ka feh ding a ti thu a tiam. Cumi ṭheh le Moses in asile na sunlawinak in hmuh aw a ti. Si e, an fehnak ding le hla si khami zat hruai ding cun ka Pathian hi ziang vek so si ti anih tla hmuh ve ṭul si. Na sunlawinak in. Cucun a sunlawinak a hmuh thei dan ding kha a sim. Pathian in lungkek lakah maw? Na rak relh kei, cun ka ra kei, ti kha a sim. Biak hngal lo, sim. Cule thaizing ah nan net sawsaw ding. Thaizing zingpit ah, Moses kha Sinai tlang par feh. Pathian in instruction pe cia thluh. Hi tlang kiangkap ah, ramsa khal seh. Zianghman an ra neih ding a si lo, ti vek pawl. Cucu, thaizing zingpit ah khan Sinai tlang par ah kai, Pathian tong dingin, cun Pathian a rak tong ngaingai ih, a ton tikah Pathian in zoha a si timi kha a sim ve. Moses in Pathian hi tuihlan a rak thei bik lo kha maw? Hi tawh a tuukhalnak hmun ih Pathian ih a run biak hmaisa bik ṭum, hram, mi lawng le chung pawh kha, khami a kangmi ṭum kha. In sut le na Pathian cu zo so si ding, a sim ding a timi cu a si. Cule Pathian in, a sinak kha phuang. Kan siar kung. Hiang lo, Suahlannak 34 ah. Oi, ding a sau ih maw, nanmah tein rak study uh. Pathian in anih cu thikthusia Pathian a si thu a sim. Ṭheh le, a duhduh cawisang, duhduh thlaniam. Cun, a thuthluntu pawl ih tefa pawl a thawngthawng in thluasuahtu, a thuthlun lotu pawl san li tiang ih, yang ta ding, hremnak ti ding a si, petu a si thu pawl. A mizia kha sim, mizia. Voikhat cu ramṭhing ih ka um lai ah maw cu? Ramṭhing ih ka um lai ah khan cumi sun kha kei Pathian ka biak caan a si. Sun khat cu ka pa in, tuisun cu ziang sa, tuisun cu, cumi ti a ṭul ding ih, thlacam feh lo mei aw in ti. Cule ka pa kha ka el ngam lo. Cule ka feh lo. Sun tin ka feh ṭheu mi ka feh lo. Cucu hmuanti ka toih, hitin hmuanti ka toih ih tlawngkhen ka pal ngah. Thuk takin tlawngkhen ka pal ngah ih thei rero si mei. Pathian ka pek ding caan kha ka pa ka pe. Van Pathian maw ka ton ding ih, van Pathian maw, ka usa ding ih, lei Pathian ih, lei Pathian sehla, lei ka pa. Test kha a rak rami kha si. Kei khan ṭuih kha ka no tuk lai keimah kha maw, ṭuih chung zianghman ka nei hrih lo. Ka pa ti, ka pa in hringtu ka pa ti lungawi le amai thu kha usapi sawn. Cutikah Pathian in kei cu thikthusia Pathian ka si timi zawn kha in zirh. Hallelujah. Ramṭhing umnak zawn ah Pathian in a nature ziangvek Pathian a si timi kha a lo zirh ding. A lo zirh ding. Aw, himi ka tuah cun Pathian a thikthu sia pang ding. Ka harsatnak hi, Pathian ka sim hmaisat lo ih, a lo le amah ka rinsan lo ih, minung ka rinsan, ka zoh sim aw ka rinsan ih, a hnenah bawmnak ka dil sawn a si ahcun Pathian a thikthu a si ding. Pathian na run zir ding khami sin. Na run zir ding. Pakhatkhat ṭul heimi na neih tikah, zoha na sim hmaisa, zoha na rinsan kha, na rinsanmi kha na sim hmaisa cu si lo saw. Zo hnenah ha bawmnak na dil, zo hnenah na va tlan. Pathian lo zoh, lo zoh. Cutikah, milai na, Pathian nak ih milai na, a ku na rinsan na pan hmaisa tikah, annih in na takin an lo ti men thei. Khami khi kal ah a si ahcun maw? Thin na ding takin lo tuah men thei, thih thu sia Pathian a si. Aw, si. Khan ya ra rong nei di de. Ziangkim theitu Pathian ka nei ka ti si lo, sawm ziang. A hmin pawl, a hmin pawl, ziangvek Pathian ha zoha a hmin timi pawl kha si ramṭhing ah mi sim, mi zirh maw? Kha ka study tu pawl cu Pathian hmin tampi kan rak thei zo ih khami kha ramṭhing kal ah a phuan awknak cu ṭhimnak ah Jehovah Nissi timi kha kan zir zo ih Amalek pawl thawn do awk ṭum ah, aw, kan Pathian lawng hi kan nehnak kan thantar a si timi kha, Pathian ih a sinak kha kan thei ih cu ṭheh le natnak an vun ton tikah, Jehovah Rapha, keimah cu nanmah lo damtertu ka si, kha kan zir lala ih, himi ramṭhing lawnglawng ah a si, a sinak kha cuvek ceh in nang khal lo zir. Lo zir. Milai hnenah na rinsan ih, ṭhimnak ah na nu le na pa khal, na u le nau, na nai bik mi, na rinsan bikmi pawl in na thin an lo na tir a si maw? Na beisei vekin lo bawm lo si maw, lo duhdawt lo, lo ngaihsak lo a si le, mangbang aw hlah, mangbang aw hlah. Pathian in amah hnenah a lo hipmi a si. Anmah hnen ihsin tihin a lo hleh ih anmah hnenah pan peih nawn lo ding ko a lo tuahmi si fiang. Na rualpi, so, so, belu ve, belu ve, phi, phi. Khami pawl kha rinsan an tlak lo lawng si lo, duhdawt ngaingai an tlak lo zia kha ramṭhing ah a lo zirh ding. A lo zirh ding. Na thin a na, na lung a kuai men thei, asinain na theih dingmi cu Pathian in milai timi hi duhdawt tlak le beisat maw, pumpek tlak, rian tlak, nunnak hmuahhmuah thapi duhdawt tlak le minung leitlun ah zohman um lo. Cumi a lo zirh ding. Lo zirh ding hi cun nuam tete a hnenah na thinlung zate in amah na duhdawt theinak dingah amah lawng tang tiangin na nunnak ih milai pawl lo phiuhsak ding, lo phiuhsak ding. Na kiang ih minung pawl kha, an lo seihpiatter ding ih na thin an cim ding. Thin cim ding, na bei a dong ding ih an parah na tisa duhdawtnak pawl cim. Na tisa dan in na rinsan duhnak pawl, na ngaihtuah, na siaherhnak, na duhsak em emnak pawl kha a lo na tertu men ah an rung cang ding ih, aw, Pathian mak cu, aw, tlak an ka. Aw, ka harsat taktak, ka mangbang taktak ahcun le ka tlaksiat taktak ah, ka buahpiat ngaingai, ningzah mualphonak ka ton taktak tikah cun ka tlaksiat reprep ahcun minung timi hi, zohman pan ding a rak lo, duhdawttu ka rak nei lo si hi timi na theithiam ding ko in Pathian in lo hruai thei, cumi tikah cun thil dang a si lo. Na sual ruang a si lo, an sual ruang khal a si, cun milai ziaza a si. Minung ih ziaza mei a si khami kha maw? Pathian in na thinlung kha, na my attention hmuahhmuah kha, thinlung zate amah na duhdawt theinak dingah, na thinlung zate amah na rinsan theinak ding hrangah a lo kaihruaimi a si. Amen, amen. A har nan, amen. Cutikah Moses khan, a thaizing ah khan Pathian tong dingin amai a sim, a zirh vekin a va tong maw? Hung tong ih khanah, Pathian in bia a be ngaingai, a be ngaingai zo ka si, Pathian ka si ti pawl kha a sim phuang. Cutikah a ti, cucun zamrang tein Moses kha leilung dai in a lu a kun ih Bawipa cu a bia. Hallelujah! Pathian na nunnak ih a phuan lo awk taktak ahcun na be tengteng ding, na worship ding, biakinn ah a si lo. Mipi hmaiah hallelujah kan Pathian cu ti hrawng a si lo. Bawipa sunglawi seh ti hrawng a si lo. Pathian na nunnak ah a phuan lo awk taktak tikah cun khukbil lo in a um thei zik lo. Ṭap thlang ah pok khup lo khal in a um thei zik lo. Ṭap thluah thluah, ṭap thluah thluah in si maw, ban phar in si maw, let me maw surrender, thangṭhat lo in a um thei nawn zik lo. Pathian ih phuanlangnak co, kan co ngah a si le, cumi cu amah bia dingah mi a tuah. Moses khal Pathian a hnen ih run phuan lang awk taktak a mizia a sinak pawl van sim cu zamrang in a ti. Aw, hi ho maw si, ka Pathian ho maw si? Leilung ah a lu dai in a ti. Leilung dai in a lu a kun a ti maw? Cule bia, worship. Pathian na bia dah maw? Ti hi lo sut sin sehla. Yan nan phi ding. Himi sim man to ku kuai chin ngai ngai in na Pathian na bia dah maw? Na tong dah zo maw? Ka ruah ban lo ih ka nunnak ka bei, aw, ka beisei ban lo thil Pathian in tuah tikah siseh. Ei, ka thlacam lai ah, special pawlkomnak ti vek ka ton tikah Pathian biak lo theih. Thla ka cam ih Pathian ka bia a si hrih lo maw? Worship timi cu not prayer. Worship timi cu, ai ha. Pathian in kanmah pawl true worshipper si dingin duh. David vek. Thinlung sungmur hril a si Pathian thangṭhattu pawl. Bet ngai ngai to, oh, Bawipa. Pathian hnawm a lak ih cungnung bik Pathian na rak si taktak, na ropi tuk lawmmam, na huham hi a pin tuk lawmmam, Bawipa. Ti ih Pathian a sinak vek ih biak kha si. Worship cu thangṭhat khal a si lo. Lungawi thu sim tla a si lo. Wa kha cu ka rel thiam lo hi kha. Nan tong ding ih nan thei ding hngilh hlah uh. Nan run mang leh ko ding nan ton tikah cun maw? Na khuk bil ko in Pathian a lo tuah lai ding. Amen. Leilung ah leidai ih bok tahratin amah bia ding ih Pathian a lo tuah lai ding. Cutikah biatu diktak na si ding. A nungmi Pathian biatu diktak na si ding. Ziangtin biak ding so ti man na mang man zik, na ruat man zik lo. Pathian ih a ka ti ve, a lo pawl taktak tikah le a lo phuinpiak maw a sinak, khami manifested A yang sim ka ti. A presence, a huham, a glory pawl a lo piah tikah, zovek Pathian a ka si timi a lo sim tikah, biak lo theih. Biak lo mu ku kei lo mani, mei a mu. Curuangah Bible ah lurai maw mi zokhal in cumi caan ah cun i an khuk an bil lai ding i Jesuh cu Bawi si tiang hong khang lai ding caan thleng. Oh, a va har lo zet ve ti hi ka thei lutuk e caan a rak kim ah cun. Khuk an bil luai lo, mei ni a tlawng mi lungruh le mi cang remrem pawl khal. Pathian ih huham thawn ton taktak tikah cun tha um nawn lo si men. Oh, Bawipa, you are Lord ti kha si mei. Khami lo bak ka in suak thei lo. Curuangah Pathian thawi nan ton awk tikah na worship pungsan danglam ṭheh, na Pathian biak dan pungsan danglam ṭheh. Ei khawm ka tlai pang ding ti lo le, kan nung khawm ka pe le ka ti phuhruk a ciam cu thinsual tuah vek pungsan ih um pawl a reh thluh. Reh thluh. Mawi lo dawn ih a hlun a ṭhehmi ti vek pawl cem. Mawi lo, mawi maw, mawi lo ti nang na kher lo. Tong uhla, a tong uhla ka duh tuk aw. Nan tong ding, na Pathian nan hiar hal taktak ah cun nan tong ding. Nan ton tikah cun Jacob le vekin, aw, Paul le vek pawl danglam thluh ding. Peter vekin, Bawipa, fehsan aw, kei misual ka si, ti bo ah kha. Cu ṭheh len, Pathian thawi kan ton awk tikah, maw, kan lenglam kha a word, lenglam a pinpan teran piau le tuar e. Moses kha khati Pathian thawn ton awk tikah ra ṭum i an ti so ti a hmai kha tleu to, glow to. Tikah zoh hman zoh ngam lo si kha Moses Israel mi pawl a hmai khuh ṭul zoh ngam lo. Pathian thawn kan tong aw ho kho ti a rel a ṭul lo. Hmel a lang, hallelujah. Mipi pawl len teti a va piah le, teti a va khan maw, a va ka hiang lo ciam ca va a ṭul lo, Pathian thawn kan tong aw, Pathian thawn pi si cu a ti ṭul lo. A rung ṭum i, a hmel an zoh i, a glow tuk i, oh, Pathian a tong a si. A ṭum ba ṭikin a hmel zoh men an thei. Jesuh neitu kan si maw si lo, kan hmel zoh in min thei ve hai si. Khami kha si a duhmi maw? Kan nungzan kan rel, kan lenglam ih himi lei beel hi in khekkhuai rero nak san cu kan sung ih ummi hlawn thil Jesuh sunlawinak a lang theinak dingah kan hmel zoh mei hin, kan ṭongkam an theih mei hin, kan kiang ih an cen mei hin, mi in Jesuh an hmuh an theih ding a duh. Amah a Jesuh kha khati kha ra lar aw si lo ih, a lar awknak hrang kanmah himi taksa hi a hai, hai. Ka lungawinak bik cu kan nungkunmi Kolose pi paper siar ding ih maw seminary khami college yang si khami program ih in rak sawm lai ah an run thlahmi an secretary pa kha Khami kha, keimah rori ca lo pek ka duh ih, hiti, messenger vekin kuat cu kan sang lo ih, a ti. Cun a inn ah ra ding in ti. A ra. A ra ih a to ih cule, tihin, lakphak ka tuah sungah khi tiah hoi, hoi, tin. I inn cu Pathian presence a um tlat, ka feel tlat. Ṭawngṭai mi i ni tiro, in ti, hallelujah. Ka lungawi dan cu. Presence. Ka inn sungah hin an hna ngam ding khi si maw? Inn sungah hin an zalen ding. Duhdawtnak an khansa ding. Cohlanmi. Cohlanmi ka si. Tuṭhimnak ah, kei cu ka farah ih in bia ṭha pei zik lo ti vek si maw? Kei cu ka tling lo ih ti vek kha an khansa lo ding ih an nat nat vekin, an ane vekin le cohlanmi ka si ti upa hnenah, himi inn ah cun ka thlem, duhdawtmi ka si timi kha an khansa thei ding Pathian in na nunnak kha na pehtlaihmi pawl, na biakmi pawl le na kiangkap ziangkim Pathian sunlawinak, Pathian hi ziang vek kha a si timi kha, khati vek ih a glow ve ding kha duh si cu. Cucu si kan hmel ah lang ih ka rel ṭheu, Pu Lalthangmawi ah ih in rak ziang lo mi, Tuirial ka um ah in rak ve in maw? Covid kha, khami a thawk te ah khan Aizawl ihsin in rak ve. Mak ka ti tuk ih, mak kha ka ti rori. Ziangahtile Tahan ih ka um lai ah cuti biak aw dah tla le kan si lo. Cucu, sa, mah kha cang aw sia ci pin sin si kum 70 le cumi lai kum 2 lai a bang. Sa ziang ruangah so, in ra ve ih ti. Aw, Pathian mi theih na si si nang tla cu ngaihsak na ṭul si an ti. Hi ti so Pathian mi theih ka si le si lo na theih. Ka ca na thei thiam lo ih, ka lai, ka sermon khal na thei thiam lo ih, zianghman ka thuhla na thei si lo ih ka ti. Ka theih ṭul na hen, na hmel ka zoh in a lang si an ti. Hallelujah. Cuare sin le cuare, damiu sa hian cua chin. A thungai a mak ka ti tuk, khati vek in tu hi an tam na, ke maw, thla ka cam tam le male. Thlacam ka dai thla ni, thla 2 hrawng ka reh ah hi cun ziang glory hman um lo. Ba ma um glow ni bo, skin care le mu ke ngai bo. Sabawi thu ka sa, um bu suam dan cu mak. Vin, vin cem co ila phak dawr ve cun ka thei zo. Mi um mei mei hi uico in dawi thul ti vekin maw protection um nawn lo. Thiang in sunlawinak i thuam nawn lo ahcun. Thungai oi, bus ka to khal le sipiar pawl in ṭul lo rori mi khi mi an kawk, mi an hro. Ka phak dawr ka von to ih sabawi ṭhun mi vin lamzin ah ka feh ih cu, uico pawl in an kiang ih ka feh le vei la si min ron dawi ti vekin a phet phet in ral hmuahhmuah hi an hong tho thluh. Ral hmuahhmuah an tho thluh. Cuvek cekci in lungpi sung ih ka relh sung, Pathian ih presence sung ih ka cen sungah hi cun zohman an dai thei lo. Ziangruangah so Pathian in ka prophet pawl an dai lo pei ti ka thupek a si, dai siang. Daitu pawl kha dat lai si mei. Daitu pawl dat lai si men, presence sung ih kan um phot ahcun kannih ih kan ral pawl va do ṭul lo, kan ṭong pian thla ṭul. Cucu a tan awk si ah cu maw? Cucu si. Curuangah khami kha kan fiang zo tikah, aw, Pathian ih glory in rak hmuh zo ih, in rak feel ter zo ih, kei cu leibel vek kha ka si ih, ka sungah ziangha ka san timi in ka ṭanbu kha tan hmat ding a si cu. Pathian ih glory in feel tam paoh le keimah kha, ka hmel glow ve kei, huham in ka nei ve kei, mite hmuh theih lo ral pawl hmuahhmuah an dai ṭhep thluh ding. Dai khep si men, dai siang lo cu maw Pathian in. Ka dai thlan zer zo ahcun be pau an i wen lam le ti kha si ih, cuti khawp in a tan aw. Curuangah nangmah le nangmah kei cu huham ka nei lo, kan ṭong ah um, ani cu a ai a nem tuk i ti ve kha maw? A ai a nem tuk, ai nem pawl in khuasia an hmu thei ti vek ti na maw, ziang ziang kha vek kan nei. Khami hmuahhmuah kha nangmah ah ziang vek power ha, ziang thil ha na san timi parah a ṭhum aw. Tuṭhimnak ah, thlaka lawnglawng zoh aw la, taye wuthu pawl le dawi thil lo, khati vek lam satanic thil kha san ciamco na mit in na san, na hna in na kai le na rel kei, ei, kan nu cu maw, thla si ngei ngei ding tiin, thla a um zia, an ṭih nun um zia maw, a si lo le, dawi thiam pawl thil ti thei zia, ṭhet hlan sia i huham an neih zia, ka i ung khan sak, thangṭhat rero bang aw la, a ra lut ciamco si mai, ra lut ding, ra lut ding. Ra lut uh na ti ṭul lo. Ai, khami a ṭhet hlan sia bak u caw caw timi kha ka pan ve thiam ta na ti le ve tein, wow, wen paoh ka ngah ti kha si. Curuangah na sungah ziang ha na san timi in lenglam ah ti danglam ṭheh. Na kiangkap thil um dan paoh an ṭheh ṭhin i pawl maw makal a ti, a ti danglam ṭheh. Effect hluh. Na hmel a glow pakhat maw. Cule, na mitmeng le na mithmai a ral a ṭha ding. Na ral a ṭha ding i, cule hmuh thei lomi huham in nangmah kha a lo thuam ding i, a lo thuam tikah na kiangkap i um pawl kha meimei, demonic thil ka ti kei cu satanic agent pawl, panrua pawl kha an lo dai meimei thei nawn lo ding. Nangmah ah khati kulhtu na nei. Kulhtu na nei. Curuangah tui Bible study tuahtu pawl, pumpak te Bible cia aw rerotu, Zoom rak kai Pathian thu tawk i hnai san lut rerotu pawl, nan thei aw hrih lo men. Nasa takin hitawk ah huham i thuammi nan si. Ale, amen. Lawlaw se cu wilderness sungah Pathian in a lo zirh caan. Himi ramṭhing sungah a phunphun, tinran a lo pe, a lo zirh caan a si. Curuangah lenglam ah a danglamnak kha nan hmu tuk hrih lo meimei. Cule, cumi Pathian thawi tonawknak kan co tikah maw? Khami encounter kan co tikah amah Pathian tuihlan vek si nawn loin, amah thawi special relationship kan run nei. Cumi cu, tuihlan ahcun, cumi, nan tonawk hlan ahcun Bible tla na siar i, na zum hmang kan ti ding maw si, na ruahnak thawn, Pathian na thangṭhat i, tisa dan in na khawm aw i, na worship i, Bible kha na siar i, santu wawa ne kan ti kei cu maw, rau rua ri khin, hi cu Pathian in bia a bang ti hrawng khin a si ding. Asinain Pathian thawn nan tonawk hnu ahcun ziang maw a danglam ṭheh? A danglam ṭheh, nan relationship kha so real. I, Pathian a lo biak kha le na thei ding. A aw tla khin a run fiang cuang ding. Bible hi siar ti khal, Revelation khal tuihlan vek si nawn loin, hi cu Revelation Pathian in pe. Na thei thlang. Na thil tonmi, lenglam na tonmi pawl khal kha, hi cu Satan nen si a ra. Himi cu Pathian nen si a rami si lo. Oi, cu Pathian i thlahmi si, Pathian in pekmi si ti pawl na run thei thiam deuh deuh, na run thei thiam deuh deuh. I, khami tonawknak khan khami tiangin kha effect a nei. Pathian thawi nan relationship kha a tak cuang, a real cuang. Cule, khati Pathian i aw, Pathian i biaknak le a li a la ti maw Bible cun Pathian i a li a la, a mi a zia, a ziaza pawl kha na run kaih ngah deuh deuh tikah khan Pathian a lo be deuh deuh thei, a lo sim deuh deuh thei, a lo fial deuh deuh thei thlang i na thei thiam thlang cu, tuhlan cu a lo fial rero, a lo sim, a lo hmuh na thei thiam dah lo ti, thei thiam dah lo. A phunphun i Bible si a lo bia, rima lo pe, thei thiam hrih lo. Mang a lo pe, mak ah than na thiam lo. Na rualpi maw, zo si maw, hmangin si maw, a lo sim lala. Na hna ihsin, na mit in ziang si maw, signboard hmangin si maw, na hmung ah. Na thei thiam cuang lo. Asinain himi tonawknak na ngah hnu ahcun, na run khi, nangmah khi na run fiang deuh deuh. A run fiang deuh deuh thlang. Cuti na run theih thiam vivo zatin. Ka khawm le. Ani khal in tampi a lo sim thei thlang fate, tampi a lo fial thei thlang fate, an na cing thlang cu maw? An na cing thlang, Tuluk ṭong na thiam hna la, ziang ti ka san rak biak ko. Na run thiam deuh deuh i, na inntek te thawn. Ti vek khan tampi a lo, na biak thei deuh deuh i, hna khal na ṭuan tam thei deuh deuh i, ti vek khan cun, nan biak awk tam thei zatin nan mizia, nan lungput le ziangkim nan duh zong, nan huat zong khal kha nan sim aw thei, nan thei, nan na le aw deuh deuh. Khati vek kha si. Curuangah khami ramṭhing ah Pathian ih a lo hruai tikah khami encounter kha nan run nei ding ih, an run nei ding. Tahṭhimnak ah ti, sorry, let's, khami na sunglam ih revival ra thlengmi kha ti hiam, ti hiam hiam ti sehla, khati keimah ahcun mu khati kan ton awk kha, oi, ka tong rero sehla ka duh. Lo, Moses in Bawipa lo theih deuh deuh ka duh, lo theih sinsin ka duh. Lo neih deuh deuh ka duh timi kha hiarhalnak kha a hian suai la ne, a nuam tuk lawmmam. Khami a presence lawng sa, a glory a vun piah tikah cu ṭih le ṭih, tonzal le ka duh. Khami beisei ta lo. Ni te ka va feh, Bawipa, show me your glory. Ta yue ni si ba. Ta yue ni si ba sa, ta yue suai kho ba, ta yue ne shine ya to i suai kho ba. Na shine ya, thlarau ah kan thlacamnak a hring kan min tikah a thuk sinsin ah i thlarau in hruai cu maw? Nga khan siama Susanna mi an i hla kha, ne shine ya to, chano gu suai kho ba. A san thei lo pin maw kan sak rero ka thei lo. Na shine ya to, thla na cam tikah, oh, Bawipa, tu so, cu mi ti ka lungawi, min ka lo thangṭhat. Thasun ka hnaṭuan dingmi cumi, cumi an umpi aw, lam hruai thlawn suah aw, Jesuh Khrih min ti kha a si lo. Tui si cun thla na cam tikah, na shine ya kha na ngai deuh deuh ding. Na shine a thuk sawnmi a lo hip ding. A thukmi in a thukmi a ko a ti Sam sungah. Kan Bible ah hiang ti hna ka thei lo. Deep maw? Khami a thukmi in a thukmi kha hruai. Kan sung ih ummi thlarau a thuk biknak ih ummi, a cengtu thlarau in, thlarau ih a ummi Pathian ih a thuk bikmi kha a hip aw, an ngai aw. An ngai aw, an hal aw, ton ih cucu a khami ton duh le tep duh tak aw re a kawm ker kan hawl privacy umnak. Ai mi hmuan kawm ah kan tlan siam te. Pawl ah kan va suak zo, khathar kan um lai khal a si sehla, in um nawn lonak, kan ṭah thluk thlo khal hi zo in theih ban nawn lonak hmun kawm ker kan hawl, ziang so si, a thuknak thil in kanmah ih ummi a thuknak ih thil kha a hip ko, pehtlaih aw kan duh, an ngai aw tuk. A cumi kan va ton ngah lawngah kha hinah hi kan ciak, ciak nan thei maw? Kan ciak. Tidai in in ciah ih kan ciakmi kha. Cumi lo cu nun kha ti a hal ringring cu. Paisa in mi a ti lungawi thei lo, mi a ciah thei lo. Hnangamnak a ti ding maw khami? Peace ti kha le si cuang lo. Khi sunglam ih, khi pangpar ti kan pe ih, ciar dep dep vek ih kan nun maw maw. Mi ciah, ti ciar ṭhehtu kha, khami kha a ngai aw. A tuk ciap, si, tuk ciap, ka hnuk a ciap an ti, kan ṭong ah ṭha lutuk, tuk ciap. Khami kha maw, cumi lawng ah ngah, cumi lawng ka ti. Thlacam ti le, thlacam ti le, si lo, worship ti kha le, si cuang lo. Ui, ha. Oh, Thlarau Thianghlim in lo theithiamter seh. Lawng si lo, lo ngaiter ve seh. Lo hiar halter seh. Amen, hallelujah. Cumi nan tep ngah a si ahcun leitlun thil zianghman hi cutluk ih va tlaihsan seh, va ha heuh ciamconak nan nei nawn zik lo. Ziangruangah hnuk a ciak nungnu cun ziangruangah so a si le, paisa an hawl ciamco, thih ṭih lo, kaih ṭih lo. Siat ton khal ṭih lo, camsiat ton khal ṭih lo. In ziang so paisa an hawl. A hnuk ciak an duh, len an duh. Ziang so an hei mi, mi a ti hmapiunak an duh, mi ngaisanak an duh, mi an rak a ku sehla, mi cal lang si ve sehla, mi pawl si le, ei le in, si le fen, sui le ngun maw, khang pawl kha an daw. Khami neih ve lo ahcun mi bang lo vek ih thei awknak, mi can lo vek ih thei awknak kha anmah kan khami ti halnak a um cu maw? Khami a kawlawngmi kha phuhru dingin khami an hnuk a ciap lo hna a romi a hnuk ro le um lo ti kan tong. Yes, a kawlawng ka ti. An hnuk a kawlawngmi kha, khahter duh ah khan, ciapter duh ah khang pawl kha an hawlmi a si. Asinain tui ka relmi Thlarau ah na ciah aw ih, maw, Thlarau ah na ciah aw ih, khi, na thinlung taktak le Thlarau zate kha Pathian na von biak tikah, Pathian ih sunlawinak, Pathian ih umpi cencilnak presence sungah na ciah awk, Pathian nih a lo hruai, a lo kawh luh tikah amah lawng ih a lo ko luh te nangmah na va pan thei lo theih dingah nang cun na thinlung zate na hiarhal lawng a thupi. Na shai ah to cun no ku suai kho ba. Ti kha, Bawipa, in hi pawh nangmah ah thuk sin ah ka ra duh, nangmah thawn naih sinsin ka duh, tam sin nangmah hi lo co ka duh a si, Bawipa. Hinah khi lo theih sinsin ka duh. Khavek lampang kha ka hla te kan nei ve maw ti? Ta yue suai kho ro mu ba. Na shai ah to ti lam, khami vek phaw kha, khami nun kha si cu. Cumi tikah amah Thlarau Thianghlim a lo hruai ding. A lo hruai ding, Thlarau in a lo hruai ding. A lo hruai tikah nan nuam aw tuk ding ih len suan paih nawn zik lo. Mi nan lo ti buai ding ti hi na phang thlothlo ding, na duh zik lo, na phone pawl na silent thluh ding. Thil dang zianghman hi na hal nawn lo lawng si loin a hei khal na hei nawn lo ding ih, thil dang hmuahhmuah kha khami a ṭuih cung hnaihnoktu hmuahhmuah cu na ral tluk si thlang. Curuangah khati vek ih caan ka hman ding tikah cun kei cu ka phone hi, ziang lo, aeroplane kha si top mei, zianghman duh lo, sang ka kalh thluh. Caan caan le, culawng hman ka duh thawk hrih lo khi. In ti buai hnaihnoktu rat ding kha ka ṭih tuk, ka phang tuk, ziangahtile khai thil an run ti cat ding timi khi ka pam mai tuk, palu le suro, nan mau do timi cu chetche i va thlen a ngah lo cu maw, a sheng a ṭul, a caan a ṭul. Cutikah khi, ziang sta, na chet kha, na chet, ziang lo pawl khi, a hmin ka van he. iPhone hrang na chet kha, yang so ei ha, tong nong khami kha lenglam aw lut lo dingin khan setnak kha um si kho maw, lo ma lenglam aw theih thei nawn lo. Khami kha ka bun ṭheu. Sangka run khi thil zuar ti vek tla rak lut an rak king ṭheu cu. Kha kha ka duh lo. Ziang thum man ka thei duh nawn lo. Ka phone ka off, sangka ka kalh, ka hna ka phit. Cumi thawn, cumi na chet thawn. Ba la la biu mi sai bu. Tui hlanah van ih ka pa nakin lei ih ka pa ka ṭih sawn ih a thu ka rak awih sawn ruangah tlung khin ka pal ngai ih ka bia ro ma mi bu. Curuangah Pathian hrang ih ka pek ding mi, Pathian thawn kan pawlkom awknak ding caan kha thil dang ziang thawn hman hi, a hnausiat le phim a khan aw bu. Thleng ding cu rel aw hlah, a hnausiat phim a khan. Cu si nan tong dah maw? Nan tong ding. Hallelujah. Pathian lam lo hruai ding maw? Ramṭhing ah lo hruainak san cu khami a ṭuih cung kha a lo ṭuih cung lo tonter a duh. Cu lawnglawng ah, cu lawnglawng Kanaan ram ih lennak pawl, Kanaan ram ih mi thil tiram pawl nan lo ti buai nawn. Hitawkah ka hnukciamnak khui ah ziang ha si, khui ah ha a um ti na thei ngah zo cu. Thil dang ah na buai nawn zik lo, lennak maw, upat sunlawinak ti vek pawl, larnak ti vek pawl, lutuk ti vek. Mi in a ti hman in piu ma piu lo ti hrawng hrang kha, na biak thak nawn zik lo. Hinah hin hnukciap ringring kha si. Khami kha, khami caan ah, khati Pathian thawn pawlkom awk caan sungah khan sunglam kha, revive in a um, revival a thleng si cu. Na sunglam kha hnuk a rung ciap tikah, thlarau ih tidai nangmah a lo ciapter ding ih ti na sunglam kha a rung hninghno, a rung hring, a rung nung sal, a rung tar sal ṭheh ih suan in a pi, energy a pi, thahzah thar, khuaruahnak thar, ziangkim clear. Khati khan na hnaṭuan ding mi na rung ṭuan thei ding. Curuangah tu vek hi Zoom khal hi ka duh tu tikah ka tuah ngam ve lo ka tinak san kha maw? Timi kha si. Keimah le keimah nasa takin ka hril. Tu zing a si len cu zinglam nazi 4 ah tho thlacam. Zo. Mani zing a si le zinglam nazi sa maw? Ti vek hi si. Tu le khuavang hnok i san pei. Pathian in ṭhang cang dah. Oh, ai ah, pai ah, hnaihnok tu um lo caan te. Mi kha. Stalin, okay. Pathian thawi kan ton awknak, Pathian thawi kan ton awknak in a suahpimi pawl cu ka run rel sal ding i ti, sir awknak a si, sual sirnak mu. Sual sirnak nei lo cu Khristian nun diktak si thei lo cu. Pathian thawi ton awk hnu cun, khi thlarau lamah na sang deuh deuh i Pathian khal in a duh tui kan ti kei cu a strict deuh deuh. Tu hlan i sual in a ruah dah lo mi kha na rak ṭong ve mei mei mi pawl hmel thawn ti vek mel hman kha thlarau in ngeih nawn lo, rung rei ahcun maw? Mual lo tuk aw, nang ṭheu i cu ti vek hman ngah nawn lo. Kha vek ṭong tla kha rak duh lo khi si. Kha vek tete khan kan nun kha, ziang si, a rung strict deuh deuh. Cucu si i, sim duhmi cu sual in a ruah dah lo mi khal kha thil fate, thil te khal kha a dawk ah thlarau in a lo phawphiah tikah cu, "Oh, Bawipa, I'm sorry. Bawipa, ka rak ti sual a si, ngaidam aw. Ka rak ṭong, khami ka ṭongmi, khami ka rak tuahmi lo le, in fialmi ka rak tuah lomi pawl cumi, cumi in ngaidam aw," timi kha mi phitsi ve. Thianthoi tonawknak ah maw, sual sirnak, sim duhmi cu maw, kan sualnak in theifiangtertu cu Thlarau Thianghlim a si. Conviction timi khi kanmah te ah theih theih lo, theih theih lamlam lo. A tlangpi thui sual ti kan ruahmi cu, ziang lo, lai thah ti vek hrawng maw? Ziang sim maw hrawng kha kan nauhak lai kan rak theihmi pawl lawng si kho maw? A rung rei deuh, a si lo deuh, a si lo, a si lo. Si lo, sualnak timi hi kanmah hin a betmi, a thutmi, a tampi rak ummi, cumi pawl kha nuam tete Pathian in kan fai sak. Cu ruangah, khati vek i, Pathian i pawlkomnak sungin a um tikah cun, ziang ha sual timi ziang a si timi a lo sim ding, a lo phawpiah ding. Cumi tikah cun, aw, na ti cun na ka in, a piu ngun chia ṭang ban hu lu ba le. No? Aw, Bawipa. In ngaidam aw, Bawipa, ka rak sual a si. Aw, khami in kha in fialmi kha ka rak tuah lo, Bawipa, in ngaidam aw, ka sir aw a si. Aw, ngaidamnak mi thlen. Kan sualnak in phawpiah ruangah sual ti kan rak ti thiang fang khatnak. Cu ṭheh le khami Pathian thawi ziang lo, ziang lo ti khami taktak kan vun ton tikah cun ṭihnak a ra. Khami ṭihnak cu muthla ṭih, ṭih lam kha si lo i Pathian i ropi zia, a sunlawi zia pawl taktak kan vun ziang lo tak, ei, kei vek men i biak ding si ti a rak si ual lo, kei vek men i duhduh rak phunkhum sutso ding a rak si ual lo timi khi bah in a rak um i, ka ruat ṭheu i, oi, ka khat tuk lai i Pathian ka rak ti ṭheu dan kha, kei sel kha dan lai lo li si ko. Duh tak va si tin. A thinsau, a thinsau tuk ngam Pathian i a personality kha. Khami pawl cu le ṭihnak a ra, Pathian ṭihnak dik tak kha a ra. In hrem pang na ti ṭihnak ram a si lo, a ropi zia, a huham pin zia, Pathian a sinak kha, khami kha kan vun ṭihmi kha si maw, bang aw lo maw, fear. Cule, Thlarau i pawlnak tak, thlacam tinten cun a si lo. Nan theih a ṭul pangah. Khami tikah a caan caan le ti ṭat lei vekin, ṭat lei vekin, oh, ring kut i sin sim aw, lung i sin sim khi ka ti khan, a ra thleng i taksa pawl ciah, ciah, caih, caih, caih thlo, thlo ti hin. Lo le dawp a ciamco ding i thla ka cam lai a ra thleng a si le cu ka dawp ciamco i mah hman uaih rit ve nak i lai bang khal ka thei lo. Khir ciamco, khir ciamco, khir ciamco ding. A reh tikah cun i khun par put thlur sa ziang man tha ka nei nawn lo. Ziang man tha zang ka nei nawn lo. Cem ṭheh. Tha cem ṭheh. Meimaw re, meimaw, okay, meimaw tu. Khuaruahnak khal le buai ṭheh, a buai khal si lo. Ruat thei nawn lo sawn male maw. Aw kha ti vek kha, nan ton le mang bang lo ding ka lo sim cia si cu. Ziang man ka thlacam ding um nawn lo, kan cam thei nawn lo. Kan sung hmuahhmuah kha, kan tha hmuahhmuah in laksak thluh maw si ti ding khin cem thluh khi si. Cule, kan tlin lonak kan von hmu aw, no? Kan tlin lonak, weak, kan weak, no? A bela a ne re tu le, Pathian mai ah, ziang si, minung timi hi si man lo men kan rak si zia. Suan ding si maw, rinsan awk ding si maw, ka cak, ka ti thei van ti ding pakhat man kan um lo zia. Maw, ai, bela a ne de le timi kha kan hmu aw i, cumi cun Pathian kha thinlung taktak in, thinlung zate thawi rinsan ding in mi a hruai. Cule, tongdah lo an si ahcun Pathian i kawhnak an run thei. Isaiah vekin, "Zoha ka thlah ding," timi le, aw, "Zoha ka thlah ding," timi kha, Pathian i kawhnak sawmnak khan run thei. Cumi cu, khami ramṭhing hmun ah a si, Kanaan ah a si lo. theih dingah maw ramṭhing thuhla kan zir i, ramṭhing sungah Pathian in ziang hrangah a lo ko timi kha sawmnak a ra ding, kawhnak a ra ding. Keimah khal voi tampi teti ka khan i ramcang i ka khan leh ding i kawhnak ka theih hmaisa bikmi cu ziang hrangah in ko timi ka theih ziang lo cu rawl ka ul i, rawl ka ul i, rawl ka ulnak san khal ka beidong lutuk. Pathian in ziang mi zo vek khal a hmang thei ti ka thei zo. Cule, asinain in kei in hman ve theinak ding ka thei lo. Pathian in ko ti cu ka thei, ziang hrangah ti ka thei lo. Thil dang hnaṭuan in siang lo, sipuai tuah ti vek in siang lo ti cu ka thei thluh zo, tong thluh zo. Nain in ziang hrang ciah ah so in ko timi ka thei lo. Thei hrih lo. Cucu ziang so ka prepare ding maw, ziang so ka rak timlam awk ding, ziang so ka beisei, ziang hrang so thla ka cam ding ti le ka thei lo cu. Khan ah khan, thlacam ka nuam lo, keimah khan maw. Lamzin hlo vek hin ka um cun ah khan rawl ka ul tuk. I khan ah rawl ka ul i ka theih sual lo le maw, a ni nganak ah sin ka thei maw, ka theih sual men a rei tuk zo hi. Cumi ah khin Pathian ziang ha ka rak suh. Pathian ka rak buannak cu kop vekin maw, cu kop vekin ka vun timi cu fiang te ka theih lai hlah lo cu rawl ka ei lo ding ti Pathian ka buannak san bik cu i ka beidong kha si, ka beidong thei maw? Si, Bible ka siar i mi, si zo vek kha Pathian cawisang thei ti le ra me me ka mit hmuh ah, ka theihmi ah, keimah vek aa nehchiat neimi Pathian a cawisanmi, a hmanmi, a thlawhsuahmi timi rel ding pakhat hman ka hmu lo, latui ah ka hmu lo. Ka zoh rero mi hi ziang maw zat hi kanmah Laimi a theihmi ka nei nunau ah maw? Nain pasal nei lo i nuthlawi bo ah i Pathian i zah um zat i cawisanmi hmu lo. Keimah vek i paisa fang khat hman nei lo i le skill khal nei lo i, Pathian in a hmanmi si maw, a len, pei kan chin maw, peknak lam khal ah siseh. Khami sumpai financially i khavek bo ah i si i a ziang lo termi khal hi kei ka hmu lo, nuthlawi ah. Cule, rawngbawlnak lam ah maw, ziang si maw, tak si maw, Pathian hmang ning si bang sala. Keimah vek i buai ngah lomi, phun hrang hman ong lomi kha, thil tumpi hrang i a hman khi nunau ah ka hmu lo. Nan dit an hmu dah maw? Nan hmu dah maw? Laimi ah, Laimi ah. Ka hawl rero, ka thinlung ka dak. Thazaang van lak ka duh famte maw, ka idol dingah. Oh, ani tla cu vek a rak si i, keimah vek a rak si. Cuti vek, khati vek i Pathian a cawisang. Cuti vek i Pathian a hmang. Cuti vek i Pathian a thluasuah i tu ahcun von ti kha ka cak famte. Von ti ding kha, von thazaang, von laknak ding, von zoh ṭhim ding mi khi ka hai tuk i ka hmu lo kha, ka bei a dong tuk i cun a si rawl ka ulh. Bawipa, si ka lo cawisang ding in ti. Keimah vek na cawisan mi khal pakhat hman an um lo. Ka ti. Ka ti rori thinlung takin Pathian ka bia. Ka suahsat, cun ka cinat lonak khal seh, ka rinhlelnak ziangkim Pathian hmai thuh thei um cuang siak lo, rinrel lo i ruangah. Ka kha, kei ziang so ka si ve thei. Cuti vekin a hmanmi pakhat hman ka hmuh si lo. Ka bei a dong tuk, na hmang thei ngaingai lo cu, na cawisang, na cawisang ngaingai cuang lo cu, si lo so, thluasuah ngaingai cuang lo. Keimah vek aa nehchiat pathum thawi a kimmi maw? Kimmi. Nuthlawi si ding, milai dan ah khal rinsan ding a nei lo ding. Farah em em a si ve ding. Ngui piak khat hman nei lo mi si ding. Cutile, phun hrang hman ong lo mi, ziang diploma e ba e, khal nei lo mi si ding. Cu vek mi, Pathian in zoh ha cawisan. Cu vek ka ṭah hnawh Pathian. Nitin ka ṭah hnawh. Kei cun hmang ve thei zuk lo ti kha si. So, ṭhim ding um hek lo cu. Tawmnak ah cu ka tha hmu ah cem thei. Suahsal theinak thazaang rengreng khal ka nei nawn lo i, thlacam theinak thazaang khal ka nei nawn lo i, nan a phi ka ngah hrih lo ruangah rawl cu ka ul thotho i. Tlailam nazi 3 le tiah khin, tin thla ka cam ti sehla, tin khuk ka bil i mianmauh dawh sungah ka um i, cumi lai ah khan dinte khin, a cumi bawk cu Bawipa zianghman le in sim lo. Kei ziang so ka tuah ve ding, ka rung, in ko ih, e, ka ti ih, asinan ziangah so kei in hman ding? Ziangah so tu tiang in sim lo? Ziang so ka tuah ding, tuah ding ka thei nawn lo ti ka phun sep so maw? Phun awn kha ra awn nawn lo, ka tha ka nei. Rawl ka ei lo lawng sa ka tha, ka ṭap nasa tuk khi, ka lung a kuai tuk keimah kha maw? Ka nak kan. Ka van ti, tin ka ngui ringring ih, khukbil cun ka ihkhun ah a si. Ka nak khan aw ka thei tuk sung a si. Thazaang laknak ding zohṭhim dingmi, nangmah vek aa neichiat neimi, na hawl ih na hmu lo, ziang tlukin ha na beidong. Nangmah vek nunau tampi an um lai ding ih, cumi pawl ih zohṭhimmi si na duh lo a si. Na duh a si le cumi ah ka lo tuah ding. Cun Pathian hnenah, Bawipa, hi tlukin in duhdawt ih in humhim ih in ko ih ka tlin lonak hmuahhmuah khal na thei thluh ih ka tlin lonak hmuahhmuah ka aa neichiat ziangkim na hmaiah pheh thei um lo ih na in hmu thluh in thei thluh ih thil ṭha lo pek ding zianghman ka nei lo. Ka ṭhuanthu siava. Ka aa neichiat pawl. Ka kuai ṭhehmi ka bo ah. A sia thluhmi ka min. Cumi pawl bak lo pek ding ka nei lo. Hiang pawl hi na hmang thei a si ahcun, cuih nunau pawl hrangah ṭhathnemnak a nei ve thei ding a si ahcun, ka phuang ding. Hmang aw, ka thup aw lo ding. Mualpho ka ngam. Hiang hmuahhmuah ka natnak, ka siatnak hmuahhmuah, ka neichiat a zate ka lo hlan. Na hmin sunlawinak hrangah hmang aw. Cumi ni ah ka rak. Pathian in ko ngaingai maw, ngaingai lo ti ahcun, in run petu pohpoh hi 100 ah 90 tluk hi keimah vek aa neichiat neitu an si. Hallelujah. Khami pathum lak ih pakhat tal hi cu an si ngeingei. Cubakah ka nunnak thil ṭha tuahtu pawl, in thluasuahtu pawl, keimah vek cu thiam lo. Keimah vek innsang kekkuai pawl, keimah vek farah. Cumi pawl hi keimah in tung dingtu an rung si. Thluasuah tampi in phurhtu, in ṭantu, in dinpitu an rung si. Hallelujah. Kan ngaisanmi minung pawl tel lo. Ka ṭuan hi hmuahhmuah thazaang in petu khal. Mifim upa hruaitu kan timi pawl in a tlin ngai kei maw khikhi? In ti. Ringhlel takin, hitin zoh rero lai ah le ngaisang lo tak, ziangsiar lo tak ih in ruah lai ah na tokham ding in titu. In duat biktu pawl hi nuthlawi pawl an si, phun hrang lo pawl an si, farah nauta pawl an si. Curuangah ramṭhing in a umnak kha, ramṭhing ah Pathian in lo kawh tikah wilderness sungah a ro a car lakah harsa em em in a sum le pai zawng, rawl le pi zawng in si maw, hnaṭuan zawng khal le a ziang zawng a va si khal len. Nan hnenah Pathian a phuang lo ding, a sunlawinak a lo hmuh ding. Ziangvek Pathian ha ka si na hrangah timi a lo piah ding. Cu lawng a si lo, na calling ziang a si timi a lo sim ding. Calling ziang hrangah kawh na si timi kha, Bawipa, ziang hrangah so kei hi in kawh ve, ziang so ka calling, tiin au rero kha lo sim zik lo. Kekuainak sungin. Cun, ziang tlukin ha na duh taktak timi Pathian in a lo zoh ve. Kei khal na aw ka thei hlah lo, ka suak zik lo, ka ei nawn zik lo, nun man khal um lo. Mi ko si, ziang hrangah mi ko ti le mi sim lo. Ziang so ka timlam ding i, ziang hrangah so thla ka cam ding, ziang tuah ding ka thei nawn si lo ti kha si mai. Ei, rawl ei ka tum lo, bah phit cing a phit. Kha vek rori i, Jacob vek i, wrestling. I sim lai hlan lo ka lo thlah lo ding, na ti ve ṭul. I sim lai hlan lo, Moses khal i telpi lo ding a si ahcun, i umpi lo ding a si ahcun ka feh lo ding. Ti ve. Ziangtluk tiang in ha Pathian a auh. Kei ka calling ka theinak cu khavek dinhmun ah a si. Beidonnak rapthlak nun rori zohman in theithiam nawn lo ka sungte pawl khal hi tin a um men ding. Hi tluk nun har i, hi sungkhat pawl khal maw an tel. Tluk nun har lakah paisa hawl le tum lo. Zohman theithiam nawn lo. Zo ne hmanah khal in phuannak na ka lo rualpi pawl maw mai phatsan thluh. Phatsan thluh. Ka biak le ka len le ka pat te hian ṭih thluh thluh. In phurh lutuk. Bomnak ka dil maw, ziang si maw khian phang. Keimah lawng, keimah le Pathian lawng ram ro ah, ram ro ram cam nelrawn ah kan rung um i. Cutawk hmun ah Pathian ka auh i. I sim lai hlan lo cu ka lo thlah zik lo. Ka lo thlah zik lo, ka lo thih cil ding. Cumi tikah atu i na ṭul bik mi kha, zohṭhim na cak em em mi kha, idol ding i na hei em em mi kha, nangmah si na duh lo mi si. Pathian thawi tonawknak sungah Isaiah in kawhnak aw a thei i, zoso ka thlah ding timi aw a thei i, Bawipa hinah keimah ka um i thlah aw. Kei khal nangmah na si thei lo maw si in ti tikah cu Bawipa in hmang duh a si ahcun ka si duh tuk a har zia ka thei. Keimah tlukin nuthlawi pawl i ton tehmi le khansa cu theithiam pakhat hmanh an um zik lo ti ka thei, ka vek ve lo cun. Rawngbawltu maw pastor mei mei pawl in an theithiam lo, an theithiam lo ti khal ka tong zo. Thazaang ka pe mi an ra ti, ka thin natertu men an si. Hmante. Voikhat cu kan har tuk lawmmam i har, nun har le duhdawtnak le hahcio masin kha khami kha thei lo, thum thei lo an ti ṭheu, pharnat ti vek pawl. Kha vek lo kha kan nun har hi, a luar tuk i cucu kawhhran pakhat in Faitham diphrek in run pe. Kei cu Tahan lamah hmun lai ka um lai si. Bomnak rak pe. Ka thei lo. I, khami lai cu tu vek hi vek, handphone ti vek um hrih lo i ti, VCO san a si. Na. Bomnak rak pe i cule, cumi nu, thla ziat maw, kum ziatnak ah hen ha maw, cumi, pastor pa in mi hnenah, party te sung cu an har tuk i, kan kawhhran in tla faitham bomnak kan va pe ti kha mi hnenah a rel. Kha ka thei sal. I, ka theinak hmun a si len. Mi thawi pawl kom awknak khi upat mi pawl maw? Pawl thawi umnak ah khan a si. Ka thin a na tuk. Cumi sin ziang so ka so phiat te sa. Ni khat khat ah mi bawmtu ka si lai ding. Minung cu mana kan nei tiu. Ziangtluk in kan har khal le. Har tuk i kan kawhhran hman in kan buaipi, kan bawm ti vek kan duh lo. In bawm lo sehla kan duh sawn ding dik maw? Kha vek kha kan si cu. Jesuh in rilrawng pawl a bawm tikah bawhthluk lo i Pathian in, khami kha in rak zirh i ni khat khat ah mi bawmtu ka si leh ding i cumi tikah gungte kha shishi in mi ka bawm ding timi sung phiat chiat ka chiat. A cumi lai na ka rak bawm, ka rak bawm, ka bawm cop an si khi timi khi ka kaa ihsin ziangtik hmanah phuang aw dah lo ding i, suak dah lo ding timi. Ṭhale ting khan sa ve. Pathian in siam. Na nunnak in na tonmi ram, khami ram ṭhing hmun in na tonmi maw kha ting khan sa si, zero. Mi in bawm i, kan bawm cop a hi an har va, mi hnen i va phuang sal lo le, mi bawm aw ter tak i mi pek lai kan ngaih lo. Kei khal in ka ngaih lo. Curuangah mi ka bawm ding ka ti lo. Ziangtivek in mi bawm ding ti ka thei. Duh lo bang mi pek ti vek pungsan um lo. Himi hi, thlaici tuh ding ka nei i, na duh zawng ve, na duh zawng um ve maw? Na duh zawng a si le, la aw. Ti kha si. Paisa mi ka kuat khal le, ka lo bawm ka ti dah lo, ka lo pe khal ka ti lo. Na hnenah thlaici ka lo tuh. Pathian zarah mi keimah tawkah ka bawm, bawmnak ki, mi bawm, bawmnak tam nawn ka pe suak ve. Nu, pitar putar khal cawmtu nei lo siseh. No, dam lo, ziang, ziang si maw khi. Sinain thlaici ka tuh a ti. Thlaici si reng si. Keimah ih hrang si maw mi bawm cu? Pakhat ah, mi bawm aw ter tak in mi in ra bawm tikah khin mi an na ter. Ka lo pe ti pungsan. Curuangah Pathian in fimnak in pe i, dam takin, hrisel takin ziangtin a mi ka bawm ding ka thiam. Mi te kha chiah kher kher a ṭul lo. A kha mi pek ding in petu khal kha Pathian a si lo mi si, kan resource kha maw? Pathian si lo mi si. Tu himi kei in khalah tu ṭhimnak ah, mi thil tlunter hi ka hmang i rualpi a ra len le. Himi ti khalah khin, himi te hi, ziang lo. Thil pek dingah ka ret i, duh zawng um maw, duh zawng si ve maw, na hei ve maw, ti ka si. Curuangah, ramṭhing na um lai ah, maw, Pathian in phunphun a lo hmuter ding, a lo tongter ding, a lo theiter ding. Khami hmuahhmuah kha tingkhansa zirhnak a si ti kha thei awla. In sin aw. In sin aw. Khami lai ka rak cuicaw vekin mi ka bawm tikah ziangtik hmanah hi vekin ka phuang ve lo ding ka rak timi. Kum ziangmaw zat hnu ahcun mi bawmtu ah Pathian in in tuah ngaingai. Hallelujah. Cu ṭheh len, tui ka relmi kha ramṭhing na umnak kha na calling na theihnak hmun a si. Theih tu maw? Ziang tiang in ha Pathian na rak auh ve, na rak hngah ve si le, ziang tiang in ha na rak vuan ve, Bawipa, ka theih hlan lo, ka lo thlah lo ding na ti ve maw? Tu tiang ka calling ka thei lo ti au rero, phun rero pawl i zik zawng i Bawipa ziang so in ko na theih in theihter ve awla ti hrawng a lo nei rawh mei ah maw li? Nei rawh ding mei ah. Thil sunglawi tukmi khi a man khum tuk ho maw? Ziang maw maw nakin a hril a ṭul caan tla a um. Cu ṭheh len, khami Pathian thawi kan ton awk tikah, khami amai a presence sungah khan duhdawtnak le hnangamnak ken in thuam duhdawtmi kan si. Leitlun ah duhdawttu pakhat hman kan nei lo men thei. Hnangampi ding neih le siah maw, hnaṭuan maw kan nei lo men thei. Asinain Pathian in cencilh tikah cun ṭihmi um lo. Thaizing hrang timi um lo, paisa cuzat lawng ka nei thlang ti um lo, cuzat pek thu timi um nawn lo. Cule, a ngenak ka ti ding maw khi duhdawttu nei lo, mah lawng i, ziang so an ti kha, farah tuk kha, aw kha ti vek khansa chiat kha um lo. lam ṭangtu ka nei timi khi maw, in duhdawtu, in humtu lawng si lo, ka lam i ṭangtu, ka ral pawl in dosaktu, in camsiattu pawl in camsiatsaktu, cuti khawp i ka lam i ṭang hlehletu Pathian ka nei timi theihnak cun khimi khin nasa takin in thuam i kan ral a ṭha i, na, kan, ya, phihsi chin khai ya le, kan thinlung kha kolong lo, a ro nawn lo. Cu ṭheh le Pathian i presence sung i kan um rei tikah kan hiti, kan thil hmuh dan, kan thlir dan pawl a rung danglam. I, tuhlan ahcun, tuhlan na rak ngaisan mi pawl maw? Zianghan na rak ngaisan ṭheu? Bawi tampi ngah maw, asilole ya thu tumpi kai pawl na rak ngaisang maw? Asilole milian pawl maw na rak ngaisan i, mi ziang vek kha na rak ngaisan? Na kawm le hiti mi na ta na pek mi pawl teh minung zo vek kha timi pawl kha danglam ṭheh. Pathian i presence amah i ummi character kha, amah i a sinak, a ziaza, a lungput pawl kha nangmah a lut tam i, a lut tam tikah amah i hmuh dan vekin thil na run hmu, a thlir dan vekin thil na run thlir i, na ṭampu ṭhambil, na value pawl kha rung danglam lo deuh. Aw, leitlun ah sui le ngun ti thliai thliai i thuam awk kha, khami kha rak si lo. Gungte kha timi hi mi lennak khal ah rak si lo. Ti pawl, hnangamnak diktak cu ziang so a si? Aw, rualpi ṭha timi kan hrang i mi sunglawi maw, kan hrang i mi ṭha hi mi zo ve kha an si aw, ti pawl kha na run thei thiam, a min piang tuah le. Ziangha daih rei, ziangha daih rei lo. Khuimi ha ka hril sawn ding, khuimi ha ka ngai poimawh sawn ding, ziangha ka hnawl ding ti pawl kha amah te i tawk ah khin fimnak kha, tinawi zet si bang sehla maw, kan khuaruahnak kha tinawi zet vek kha a rung fim deuh deuh famte, a rung fim deuh, a ne cia deuh deuh, ne cia deuh deuh i, aw, ziangha thil ṭha, ziangha thil ṭha lo, aw, hi minung hi ka hrangah a ṭha maw ṭha lo ha, hi Pathian in zirami a si maw, aw, ziangha ka ngai poimawh ding mi, ka paisa ziangtin ha ka hman ding ti pawl, ka caan hman dan ding ti pawl, a zaten a rung hna hen, a rung fiang deuh deuh, a rung fiang deuh khami kha wisdom, fimnak, thlarau fimnak. A nawimi kha reh deuh deuh famte maw? Cu ṭheh le, nangmah ah Pathian i ṭhatnak ka ti ding maw, tetti khan duhnak na run nei. Pathian thu phuan duhnak na run nei. Nangmah in khami pawl kha na run khan, na khansa na sungah revival a rak thleng cu, revival a rak thleng tikah khan Pathian thu phuan ve duhnak ka ti tikah pulpit kher si loin rualpi pawl lungsaknak, siaherhnak, kha sim ve caknak, tetti khan duhnak kha na run nei. Na run nei. Cun na rualpi pawl hnenah, na sungte pawl hnenah na run sim thok. Nan hnenah kha na thlen rero ka maw? Nan sungte pawl nan run siaherh i an hnenah ziang ziang si maw? Kha nan share i kha ti kha a rung ummi kha si. Curuangah, a tawpnak ah cun Pathian in kan calling ziangha si ti in theihternak hrangah siseh, ziangti vek, worship timi, Pathian biak timi cu ziang vek so a si timi pawl kan tep i kan ton theinak dingah, amah biak dan kan thiam theinak dingah siseh maw? Pathian i sunlawinak cu ziang vek ha, a ropinnak, a huham cakzia, cule a hmin, a lungput, a ziaza, thikthusia Pathian a sinak pawl, a thungaitu pawl ṭhasuah, an tesinfa a thawngthawng i ṭhasuahtu, a thu awi lotu pawl sanli tiang i, hremnak petu Pathian a si zia pawl, a sinak pakhat hnu pakhat kha, khami pawl kha a lo phuang ding na hnenah maw, a lo kutter ding, cumi nak hmun hrangah Pathian in ramṭhing ah a lo kawhnak san a si. Pathian in zaten lo thluasuah hai seh. Amen, amen, amen.